Pamiarsa, ri sampun pandemi COVID-19 nglintang, panglimbak pariwisata ring Kabupaten Klungkung pamekasnyane Nusa Penida kauningin dahat nincap. Kahanan punika muatang kawentenan akomodasi mangda wisatawan sayan suwe nginep ring Nusa Penida. PJ Bupati Klungkung Nyoman Jandrika ngwedarang kawentenan panglimbakan pariwisata sane dahat becik sampun mamargi ngawit warsa 2023 ring Kabupaten Klungkung. Pangrauh pariwisata mancanegara wiadin domestik ka Kabupaten Klungkung, pamekasnyane Nusa Penida kauningin dahat ageng, katahnyane 5.000 kantos 7.000 diri wisatawan rahina. Pangrauh wisatawan ka Nusa Penida kauningin kantun one day trip, inggih punika wisatawan rauh ka Nusa Penida ring galah semeng antuk ngrasayang olahraga air sane wenten ring Nusa Penida, raris mawali ring galah sande ka Pulo Bali antuk nginep ring wewidangan Badung, Denpasar miwah Gianyar. Kahanan inucap ngawinang Kabupaten Klungkung akeh kelangan selah ring sajeroning nglimbakang kawentenan pangrauh wisatawan ka Nusa Penida. Kawentenan klub malam ring Nusa Penida kaaptiang sida mawasana becik majeng panglimbakan pariwisata ring Nusa Penida sane taler becik anggen pertumbuhan ekonomi ring Nusa Penida. Pertumbuhan pariwisata yang luar biasa tahun 2024, mulai tahun 2023, dan kedatangan pariwisatawan mancanegara maupun domestik ke Kabupaten Klungkung, khususnya ke Nusa Penida, tumbuh sangat luar biasa. Berdasarkan data yang kami miliki, kedatangan wisatawan yang datang ke Nusa Penida rata-rata antara 5.000 sampai dengan 7.000 wisatawan per hari di Bali. Namun demikian, sekali lagi, tentunya kedatangan ini sifatnya adalah masih one day trip. Wisatawan hanya datang ke Bali, maaf, ke Nusa Penida pagi hari, kemudian mereka hanya melihat beberapa spot saja di Nusa Penida. Sore hari jam 3 atau jam 4 mereka kembali ke daratan atau ke Pulau Bali untuk mereka menginap dan menikmati makan malam di Bali, khususnya adalah di Denpasar, Badung, atau Gianyar dan sekitarnya. Saputra, Bali TV.